Erzurum'un hava durumundan bahseden bir haber spikeri şöyle şeyler söylüyormuş bize. Erzurum'da gündüz hava geceye göre 7 derece artarak eksi 8 derece olacaktır. Yani artmış hali bu, düşünün gençler yani siz. Buna göre Erzurum'da hava gece kaç derecedir diye sormuş bize. Gençler, işlem kolaylığı açısından şöyle bir sayı doğrusunu ben şuraya çekiyorum. Ve bu sayı doğrusuna ilk olarak değerli arkadaşlar şöyle sıfırı yerleştireceğim. Şöyle sıfırı şuraya yerleştirdim. Temsili olarak sıfır. Şimdi eksi 8 sıfırın solunda değil mi? Yani yaklaşık olarak şuralarda bir yerde diyelim eksi 8'i. Bu gündüz sıcaklığımızda. Gece sıcaklığımız daha küçük, daha soğuk. Yani bu eksi 8'in de solunda kalıyor. Bu da şuraya ben bir soru işareti diyorum. Şimdi soru işaretini bulmam gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bize ne demiş? 7 derece artarak eksi 8 olmuş. O zaman gençler şuraya şöyle söylüyorum bakın. Bu tarafa doğru artı 7 gelmiş. Şimdi ben size soruyorum gençler. Ben eksi 8'den herhangi bir sayıdan 7 artarak eksi 8'e geldiysem tekrar o eski sayıya gitmek için bu eksi 8'den ben 7 çıkarmam gerekmiyor mu? Yani gençler şunu söyleyebiliriz. Bu tarafa doğru gitmek için de ne yapmam gerekiyor? Eksi 7 eklemem ya da 7 çıkarmam gerekiyor. O zaman şu işlemi şuraya yapıyorum. Eksi 8 bizim gündüz sıcaklığımızda. Değil mi? Şöyle farklı bir renkle yapayım onu da. Şöyle eksi 8 bizim gündüz sıcaklığımızdı. Ben bu eksi 8'den 7 daha çıkardım. Şimdi ben bu eksi 8'den 7 daha çıkarırsam gece sıcaklığına ulaşmış olurum. Şimdi ikisinin işareti de eksi. O zaman ne yapayım? Ben şöyle ikisini toplayayım direkt. 15. İkisinin işareti eksi olduğu için eksiyi önüne direkt yerleştiririm. Ne oldu? Erzurum'un gece sıcaklığı eksi 15 derece oldu gençler.